grai n tsun shi yang e, ngai mi shana mayu lam. Moi Yat tawng hkan e amu madu chyawm gaw shana gaw shana na sai, rai timung, kalang mi bai kahtap na, i, shadum ai hte bawng ngang hta hpa ra le i. Ya anhte Hkristan hpaji hku na me e woi awn na ndai CPR class ngu dai hpe i galaw na matu hkyen nga ga ai, lai wa sai 19 ya shani na bat hta pyi galaw ga ngu she he, matut mahkai loi mi ra mat ai majaw, ndai CPR class ngu hpa baw re ta nga jang e, anhte ya gaw ndai ma kaji lu ai ni law law ai le i, ma kaji ni lu re ai majaw gaw, ma ni lusha dang hpa dang ai na, kajawng kaja, ndai nsa n lu sa mat wa re baw rai sa jang, emergency i, asak hkye ai ladat rai nga, gara hku i, ta mai manaw ai i, n mai manaw ai i, lusha ni hpe gang, bai bang ai baw i, gara hku galaw ra ai i, ngu baw, ndai gaw, shi gaw professional ni a bungli gaw rai nga, rai timung, dai gaw anhte kanu ni i, yu maya masha ni mung chye da ging ai lam langai mi re re majaw gaw, i, n dum n dam anhte ma ni, dai hku re, i, ndai she gumhpraw hkawing zawn re baw ni gan tam mayu kau dat na, dang mat di nsa n lu sa, dai 911 ni n du laman, jahkring na laman hta e hpa mung mai byin mat wa ai, i, nsa sa n lu sa mat wa ai. Baw re re majaw gaw, byin ai hte rau gara hku i, asak hkye mai ai, ngu dai baw, sharin na matu hku na, lajang taw nga ai, ngu dai hpe i, mying jahpan mung bang marit ngu na gaw tsun tawn da ai, i, dai mying bang sai kun, n bang shi kun gaw n chye rai timung, dai hpe i bai shadum ai ga re ai, ngu, ya anhte lu jahkrup wa na, ya Sarama Sengmun Pan hku na jahkrup na matu shi lit la tawn da re re majaw gaw, dai shi lu jahkrup wa ai hkying dan hta gaw, anhte nayi hkum ngai hkawng ram gaw rai na, nhten kun ngu na gaw mu ai i, dai gaw shanhte sa wa jang gaw, shanhte na dummy ngu i, dummy ngu gaw ayuk le, dai baw hte i la, she ready na, ndai gara hku i hkrang shala ai, dai hpe i, dai hku na sharin la na re ai, ngu i, tatut mung tinang galaw, ready na re ai lam rai na re ai, ngu dai hpe i tsun dan mayu hku re. Chyeju kaba sai, ya dai ni anhte ni jahkring mi aten la na me e, Karai Kasang a mungga hta e n-gun la na matu, Yeremia laika daw kaba 1, daw kaji 4 hte, 4 kaw na 12 du hkra gaw re i, rai tim ya, Chyum laika ndai kaw e ya ngai yawng gaw n hti shi na re ai. Ndai kaw e, anhte Yeremia hpe Karai Kasang shaga la ai, Karai Kasang a madun ai lam ndai hpe e, dai kaw na anhte sharin la lu ai lam ndai hpe e, garan kachyan na hku re ai. Jang gaw, dai kaw e, daw kaba 1 kaji 4 hte 5 hta e kaning nga law ma ta nga jang e, ya Yehowa a mungga ngai kaw du nna, ngai nang hpe nnu a hkritung e garai n shachyaw yang pyi, ngai nang hpe chye nngai. Nang garai n shangai yang pyi, ngai nang hpe shachyoi shapra nngai. Masha amyu ni a myihtoi tai na, ngai nang hpe aya dang da ni ai, nga ai. Dai rai nna ngai gaw, Aga, Madu Yehowa e, ngai ga n chye tsun nngai, ma naw rai nga nngai, ngu we ai. Yehowa chyawm gaw, ngai ma naw rai nga nngai, nga nna hkum tsun et. Kadai hpang de mung, ngai nang hpe shangun yang, nang sa na ndai. Ngai nang hpe htet da mada nang tsun na ndai. Shanhte hpe hkum hkrit et, nang hpe mawai la na matu, ngai nang hte rau rai nga nngai, nga ai, nga. Ya dai ni anhte ndai mungga ndai hpe e jawm nna, anhte ndai kaw na, anhte n-gun la na matu, anhte myit dat yu shaloi, dai ni i ndai gaw Karai Kasang a anhte a matu tawn da ai shingran ngu ga le i, God's vision. Anhte Myen hku nga jang gaw, ရူပါရုံ i, ဘုရားသခင်ရဲ့ ရူပါရုံ, သင့်အတွက် ဘုရားသခင်ထားတဲ့ ရူပါရုံ. Ya dai ni anhte ya tsun ga jang gaw i, anhte ayat saga hku tsun ga jang gaw, dream re ngu ga rai nga. Anhte masha ni i dream ngu ai nga ai, ya dai ni American dream ngu nga ai. Anhte langai hkrai kaw mung anhte hpa baw byin mayu ai, i ya masha nkau mi gaw, tinang hpa baw byin mayu ai, dai hpe e na, tinang a matu i tinang byin mayu lam hpe tinang grai na atsam dat na shakut ai. Nkau mi rai jang gaw, masha ni a i galaw shangun mayu ai, masha ni tinang hpe galaw shangun mayu ai ရူပါရုံ i, ya ga shaloi anhte Myen mungga hkan nga jang mung i, kanu kawa ni nang sara wun tai ra ai, i, sara wun n byin n mai yaw nga de i, dai baw le, masha ni a ရူပါရုံ i, masha ni a vision, dai kaw e anhte ni hkan shakut ai masha ni mung anhte nga ai. Bai na kalang lang rai sa nga jang gaw, ndai masha nkau mi bai rai jang gaw, ndai Satan manat ni a, Satan ni a i, anhte hpe galaw shangun mayu ai, shanhte byin shangun mayu ai vision kata, ndai kaw e anhte asak hkrung ai, dai hpe shakut shaja ai, dai lam hpe e anhte mu lu ai. Rai tim, dai ni anhte ndai Yeremia laika kaw nna tsun dan da ai ndai mungga ndai kaw anhte yu shaloi gaw, anhte a matu vision gaw Karai Kasang gaw mi kaw na shi nga da chyalu re ai da i. Anhte langai hkrai a matu Karai Kasang gaw shi tawn da chyalu re ai vision ndai hpe e anhte hpe e jaw da ai. Ya ndai kaw rai ntsa shi tawn hta e, shawng nnan anhte myit dum na lam gaw hpa baw ta nga jang, anhte gara kaw na pru wa ai, anhte a i npawt nhpang ngu ga le i, origin, ndai gaw, anhte ndai kaw e Karai Kasang gaw shi nan tsun tawn da nga, gara kaw na anhte sa wa ai, ngu dai hpe e tsun tawn da i. Nang hkritung kaw e da, nang hpe nnu a hkritung kaw pyi garai n shachyaw yang pyi da i. Hkritung kaw pyi naw gaw, nang single cell langai mi pyi rai n tai shi kaw na, Karai Kasang gaw nang hpe e shi gara hku shatai na, shi a vision kata kaw e shi shawng nga da chyalu re ai da i. Karai Kasang myit shingran kata kaw e nang hpe shachyaw na matu shingran nga da chyalu re ai. Garai n shachyaw yang pyi naw gaw, nnu a hkritung kaw rai n shachyaw yang pyi naw gaw, nang hpe Karai Kasang gaw chye ai da, chye taw nga sai da i. Nang garai n shangai yang pyi da, ngai nang hpe e shachyoi shapra ai, nang hpe e chye nngai, nang hpe shachyaw ai i. Ya English Chyum laika hta gaw, ndai gaw form nga i. Form ngu ai ngu ndai gaw, anhte gaw lata hte nan i shi lang lang ngai mu tsun sai i, ndai lata hte nan shi galaw ai, form galaw ai i, ya anhte hkumpup ni kasup ai ma ni i, ndai she Play-Doh ni kasup sa nga jang, lata hte shanhte ni i dai hku galaw shachyaw ai. Nang hpe dai hku nan Karai Kasang gaw shachyaw tawn da ai. Ya ndai Chyum laika hta gaw create ngu hte form ngu hte dai hpe i gali galai hku na lang ai. Dai majaw, dai ni anhte ya law law malawng i, anhte ni kalang gaw, anhte chye gaw i, o, Adam yan Ewa hpe chyu sha Karai Kasang gaw shi nan ta hte shachyaw nna me e, shi hpan tawn da na, anhte ni gaw kanu a hkritung kaw mahtang, anhte gaw i, nli tum dai kaw mahtang wa hkrat ai na kaba wa ngu, anhte gaw dai hku mu ai. Anhte hte Adam hte Ewa hte shai gaw hpa baw sha shai ta nga jang e, Adam hpe Karai Kasang hpan tawn da ahkying ten hta gaw, masha i salang kaba i hkumhkrang langai hku na nan Karai Kasang gaw shi hpe hpan tawn da ai, dai hku na hpan tawn da ai. Anhte gaw kanu a i hkritung kaw e Karai Kasang gaw shi anhte hpe hpan shachyaw tawn da ai. Adam yan Ewa hku na gaw, o, ndai Eden sun shara yang gaw i, Eden sun shara yang gaw e, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe shi shachyaw tawn da ai. Rai timung, anhte hpe gaw kanu a hkritung kata kaw e, anhte hpe shachyaw tawn da ai. Dai re majaw gaw, anhte a matu npawt hkritung i npawt shara gaw, anhte hpe hpan tawn da gaw Karai Kasang re ai, ngu dai lam hpe Esaia laika daw kaba 43 kaji 1 kaw mung tsun tawn da ai i. Ya chyawm gaw, Yaku amyu e da, nang hpe hpan da ai wa i, nang hpe hpan da ai wa, Karai Kasang i. Israela dap e, nang hpe hpajang da ai wa, nga i, myit na, ndai gaw e, English hku hta tsun tawn da gaw, nang hpe hpan da ai wa i, created ngu ai dai hpe lang ai. Hpajang tawn da ai wa ngu gaw, form ngu ai ga hpe bai lang ai i. Nang hpe hpan da ai wa, nang hpe hpajang da ai wa Yehowa ning nga ai da i. Hkum hkrit et, ngai nang hpe hkrang la ni ai. Na a amying hte ngai nang hpe shaga nna, nang nye a rai nga ndai da i. Na a amying hpe ngai nang hpe shaga ai i. Karai Kasang chye ai, mi nang hpe pyi rai n shachyaw shi kaw na, shi a shingran kaw na nan, Karai Kasang gaw nang kadai re ngu dai hpe, shingran kaw shawng bang tawn da nna me, Karai Kasang gaw nang hpe shachyaw ai lam re ai, ngu dai hpe anhte mu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a matu myit dum tawn da na matu gaw, nang ngai langai hkrai gaw, anhte gaw Karai Kasang a i custom made ngu ya, dai ni English ga hku gaw custom made ngu gaw, na a matu nang hte tan ai, nang a matu gara hku i, ndai hpe shachyaw ya ai, dai rai nga, custom made ngu gaw, i ya anhte, ya lai wa sai ten hta, anhte shagawk galaw ai, i shagawk gaw ndai shajang ai, ndai wora, cabinet ni hpa ni bai galai rai sai, shanhte sa shachyaw la ai, i sa shachyaw la, gade galu na, gade galu, gade kaba na, ngu ni tai la ai. Dai gaw nye shagawk kaw sha mai ai, i kaga de, kaga kaw sa bang yang n mai sai, dai gaw custom made rai nga, dai a matu sha shachyaw tawn da. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ahkying ten hta custom made re ai, i. Htaw ndai anhte ya jakrung ni hkan galaw ni gaw anhte chye i, assembly line, assembly line ngu gaw, ndai langai hpang langai, dai pungsan dai hpe chyu sha shapraw tawn da, shachyaw tawn da. Dai shara ra jak langai mi kaw, lama mi kaw shi defect byin sai nga jang gaw, dai kaw lai mi i hkyawk rai sai nga jang, langai pru wa tim dai shara kaw hkyawk, langai pru wa tim dai shara kaw hkyawk, dai hpe sha n pyin dingsa gaw, dai gaw assembly line rai nga i. Anhte gaw dai hku wunawng wuwa hte i pungzan hkawt kaw shachyaw ai ni n re. Nang ma na a matu Karai Kasang gaw shi shingran nga ai hte maren, nang hpe custom make hpan tawn da ai wa re ai, ngu dai hpe anhte mu mada lu ai. Anhte hpe shingran kata kaw na shi gaw shawng nna nan hpan tawn da na, amying hte nan chye ai nga. Dai re majaw, ya dai ni ndai kaw na me e, Yeremia laika kaw e Karai Kasang na shingran hte seng na shi tsun wa ten hta e, anhte myit dum na matu gaw masum dai hpe e anhte jawm myit yu yu ga. Langai gaw hpa baw ta nga jang e, Karai Kasang a yupa yawng i, Karai Kasang a vision, shingran ndai gaw, anhte a hkumhkrang, anhte a dang di lu ai lam hta grau na kaba ai plan re ai, ngu dai hpe e mu lu ai i. Shi a anhte a matu vision gaw, anhte dang di lu ram hte a matu sha Karai Kasang plan nga re yang gaw, ndai gaw, anhte a matu Karai Kasang n ra sai. Ngai a machye machyang hte ngai dang di lu ram hte hte e, dang di galaw lu ai nye a yupa yawng gaw dai ram re nga jang gaw, anhte a matu Karai Kasang n ra i. Ya Karai Kasang a shi hpan tawn da ai, anhte a matu vision gaw, shi daram kaba ai plan, dai ram hku na Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da ai wa re ai, nga re re majaw, kalang lang gaw anhte gaw hpa baw dai hpe e myit dum dat ai shaloi, anhte a reaction gaw hpa baw rai ta nga jang e, ndai ya mayat, Yeremia tsun ai hte maren i, aga Madu Yehowa e, ngai ga n chye ai da, ngai ga n chye tsun ai, ngai ma naw re ai da i. I'm still a youth nga i, English Chyum laika hta gaw, ngai gaw ma naw re ai nga i. Anhte a limit hpe e anhte gaw shawng dum ai i. Anhte a capacity ndai gaw gade ram limited byin ai ngu dai hpe sha anhte gaw myit tawn da na me e, ngai n chye ai lam, ngai n byin ai lam, ngai hta e, anhte hta e ja gumhpraw n su ai lam, anhte a e kata kaw na limit byin ai, ndai ram hte hpe sha myit nna, ya mayat ndai Yeremia Karai Kasang hpe tsun ai hte maren i, ngai ma naw re ai i, ngai hpa n chye ai, ga mung n chye shaga ai. Anhte a limitation hpe shawng anhte gaw dum nna me e, Karai Kasang a yupa yawng nang hpe jaw ai lam ndai hpe anhte gaw ning dang ai. Ya, ndai Madu Yesu Hkristu mung i, htaw, shi hpang hkan ai shawa masha ni hpe e, masha 5000 hku na hkan nang ai ahkying ten hta e tsun ai. Kai, jan mung du wa sai, ndai ni hpe lusha jaw na matu i, lusha tam mu, hkan san mari mu, ngu tsun ai shaloi ten hta, Philip gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, ya ndai ni hpe da i, anhte gumhpraw 200 ni tsa matu mari na tin pyi naw gaw da, marai langai hpra hpra hta yawng gu hkra pyi lu jaw sha na matu pyi n loi ai nga i. Shi a lam gaw shi myit dat sai gaw i, calculation galaw kau dat sai, shi bawnu hta. Ha, ndai na matu, marai langai na matu gade hkrat na, ya masha ndai ram rai sa nga jang gaw, gumhpraw gade ram ang wa na, ndai ram hte nga jang mung, ndai ram din jang gaw, ha, n mai byin ai i. Ya ndai kaw e, Chyum laika hta e, hpa baw tsun da ta nga jang e, Yesu gaw da, shi hpa baw galaw na shi chye chyalu re ai da, Philip hpe e shi rai n tsun shi kaw na, Chyum laika hta kaning nga tsun a ta nga jang e, shing nga san ai gaw da, Philip hpe chyam yu na nga nna rai nga ai da, kaning rai nme law, kaning di na gaw shi dai chye nu ai da i. Madu Yesu Hkristu gaw ndai Philip ni hpe e san na wa mari su ngu ai na di dat ai lam gaw, chyam ai lam re da i. Ya dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw shi a yupa yawng, shi a shingran ndai gaw anhte hpe chyam nga ai, shani shagu anhte hpe chyam ai. Anhte myit dum ai gaw, anhte a dang di lu ai lam, anhte a limit lam, dai hpe e tawn da nna me e, myit chye ai. Karai Kasang gaw shi gaw shi chye ai da, shi gara hku di na re, shi chye chyalu rai nga ai nga. Dai re majaw gaw, dai ni i, Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hpe e shadan shadawng na matu, anhte a matu tawn da ai shi a big picture, shi a plan, shi a yupa yawng ndai hku na me e, Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hpe e shadan shaleng na matu, anhte langai hkrai hpra hta e Karai Kasang gaw shingran nga da chyalu re ngu hpe e, anhte myit dum lu na matu langai mi re ai. Lahkawng ngu na hta gaw hpa baw ta nga jang e, Karai Kasang a shingran ngu ai ndai gaw galoi mung anhte hpe hkye la na lam i, anhte hpe hkye mawoi hkrang shaw la na matu re ai ngu hpe e, anhte myit dum ra ai. Ya mi ndai gaw Yeremia hpe shi tsun ai shaloi i, ngai nang hpe chye nngai da, nang garai n shangai yang pyi naw gaw, ngai nang hpe shachyoi shapra nngai da i. Karai Kasang e shachyoi shapra da sai, jasan jaseng tawn da sai, Karai Kasang e san tawn da chyalu rai sai i, shachyoi shapra ai ngu gaw sanctify i, sanctify galaw tawn da ai, jasan tawn da sai, i, laksan galaw tawn da sai. Karai Kasang e nang hpe e naman jaw tawn da chyalu rai sai. Magam bungli dai a matu Karai Kasang gaw shi tau hkrau na i, shi a hkye hkrang la ai lam a matu mara, Karai Kasang gaw nang hpe e ordain galaw tawn da chyalu re ai. Ya ndai Yeremia na case kaw gaw hpa baw rai na ta yang gaw, shi hpe gaw masha amyu ni a myihtoi tai na matu re ai da. Dai ni anhte langai hkrai yawng gaw myihtoi tai na matu, Karai Kasang a yupa yawng gaw rai yang she rai na. Rai timung, Karai Kasang gaw na a matu mung, Yeremia hpe e shi galaw na bungli a matu, shi hpe e Karai Kasang gaw san tawn da ai lam nga sai hte maren, dai ni anhte langai hkrai a matu rai timung, Karai Kasang gaw shi a myit shingran san tawn da ai lam ni nga chyalu rai sai. Dai ni gaw hpa baw a matu ta? I, masha hpe e hkye la na matu re ai. I, hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya lu na matu. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai Abraham hpe tsun ai shaloi mung, Karai Kasang gaw, i, shi hpe Karai Kasang chyeju jaw ya lam gaw, i, masha amyu yawng a matu, nang, you are to be the blessing to other people. I, masha law law hpe e, masha law law a matu, chyeju sali wunli tai na matu, Karai Kasang gaw nang hpe chyeju jaw ai. Dai ni anhte hpe e Karai Kasang hkye mawai ai, hkrang shaw la ai, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju ndai jaw ya ngu ndai gaw, masha law law hpe mung anhte ni gaw hkye la na matu re ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a i ndai vision ngu ai ndai lam ndai hta gaw, lahkawng ngu na hta gaw, anhte a hkye hkrang la ai lam hpe e Karai Kasang jaw mayu ai a matu re ai, ngu ai ndai lam ndai hpe e, anhte lahkawng hku na mu mada lu ai. Masum ngu na hta gaw hpa baw ta nga jang e, Karai Kasang a shingran ndai gaw, i, mungkan ting hte seng ai, i, mungkan ting hte seng ai. Ya dai kaw e, ndai Yeremia hpe shi tsun ai shaloi, hpa baw ta jang e, masha amyu ni a myihtoi tai na da, ngai nang hpe e, aya dang da ni ai, nga i, masha amyu ni, i, yawng mungkan ting a matu, amyu ga shaga hpra hpra shaga ni yawng a matu, Karai Kasang gaw ordain galaw tawn da chyalu rai sai. Dai ni Mahte laika hta mung i Madu Yesu Hkristu shi sumsing mungdan de shi n lung mat wa shi ten hta tsun tawn da lam gaw, masha amyu yawng hpe e, i, shi a sape shatai mu da i, masha amyu yawng shagu hpe e, amyu shatai na matu, shi a i ndai kabu gara shiga hpe hkaw dan na matu, shi a sape shatai na matu, dai ni anhte kamsham ai ni langai hkrai hpe e, Karai Kasang gaw anhte hpe e lit jaw tawn da lam rai sai, i. Ya, anhte Dawi na lam anhte yawng chye ai, i. Dawi gaw Goliat hte shi gasat ai ahkying ten hta e, Dawi ngu gaw dai shaloi shi ramma naw re, ma naw re, i. Taw ndai shanhte nga ai shara ginra hta lai na me e, gara de mung pru sa ga masha langai mi n re ai, i. Dai kaw sha shi na kawa sagu bainam sha rem sha na nga ai wa langai mi re. Rai timung, shi Goliat hpe e shi wa gasat nna, shi wa Goliat hpe e wa share nna wa gasat ai ahkying ten hta e shi gaw, ndai Israela ni hta mung na Karai Kasang nga ai ngu lam hpe e mungkan ting chye ra na re ai da, mungkan ting chye na re ai da. Shi a galaw ai magam bungli ndai Goliat ngu ndai wa gaw Israela ni hpe sa attack galaw taw nga rai nga. Ndai ni hpe e sa yu kaji nna me e sa sat na matu rai nga. Dai rai majaw gaw, shi hpe e bai nhtang sat ai ngu gaw, hpyen dai shanhte hpe wa hpyen ai wa hpe sat na matu sha re ai. Rai timung, Dawi a matu gaw, ndai Goliat a baw hpe daw na matu bungli dai langai sha n re ai. Israela gaw Karai Kasang nga ai ngu lam ndai hpe mungkan ting chye na matu re ai da. Dai ni ndai Dawi gaw, i, America ga mung n du ga yu ai, Australia ga, Europe ga nga mung n du ga yu ai, mi tsun ai hte maren. Rai timung, dai ni shi a mungga, shi tsun ai madun dan mat wa ai, sakse madun mat wa lam ndai gaw, mungkan ting gaw Karai Kasang nga ai, ngu ndai lam ndai hpe e, ndai Dawi hku na madun mat wa sai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a shingran ngu ai ahkying ten hta gaw, i, Karai Kasang a shingran gaw, anhte langai hkrai a matu kaba dik ai magam bungli langai hkrai hpra re ai. Dai gaw anhte hpe e hkye hkrang la na lam hte seng ai lam rai nna me, ndai lam ni mahkra gaw anhte langai hkrai a matu sha n re ai, mungkan ting a matu mung re ngu hpe e anhte myit dum mai hku re. Rai jang gaw, ya ndai kaw e anhte mi yet bai ya ndai kaw na anhte matut myit mat wa na matu lam gaw, hpa baw re ta nga jang e, taw dan nga jang gaw, anhte gaw kaning rai nna me e Karai Kasang a shingran hpe anhte n lu shadik shatup lu wa ta, i, gara hku na anhte n mu lu wa ta? Ya ndai hpe e, anhte ndai Yeremia daw kaba 29 kaji 11 kaw na, dai kaw na hte anhte mai mahtai mai yu la ai. Dai kaw e, hpa baw yaw, ndai Yeremia 29 kaji 11 kaw hpa baw tsun da ta nga jang e, Yehowa ning nga ai da, nanhte a lam ngai myit yu ai hku, ngai chye nga nngai da, nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra, ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai da i. English chyum laika hta gaw hpa baw tsun da ta na, God says that He had planned for us, plans not for evil, but for good, plans to give us a future and hope da. Karai Kasang gaw anhte a matu plan nga ai da i, plan nga ai, plan not for evil, but for good, plan to give us a future and a hope. Anhte hpe e htawm hpang na lam, anhte hpe e myit mada shara lam jaw na matu re ai, ngu lam ndai hpe e anhte hpe mu lu ai. Shaloi gaw anhte gaw hpa majaw dai lam hpe e anhte dai ni n mu a ta, ngu hpe e anhte yu dat ai shaloi, mayat na ndai kaw e, daw kaji 7 kaw e tsun da lam, daw kaji 6 hte 7 kaw tsun da lam hpe e, dai kaw na bai mahta na yu dat ai shaloi gaw, anhte ni gaw anhte a limit hpe sha anhte yu chye ai majaw re ai, i. Aga, Yehowa e, ngai ga n chye ai, ngai naw ma rai nga nngai, nga. Rai tim, Karai Kasang gaw tsun ai, nang ma naw rai nga nngai ngu na, na a n-gup kaw na nang hkum tsun u, da i, hkum tsun u, nga. Ya dai ni, ya ndai kaw e, Yeremia shi gaw jaw lam hpe tsun ai rai nga, i, shi gaw ramma naw re ai, ma naw re ai, i, dai gaw jaw ai lam rai nga. Rai timung, jaw ai lam shagu gaw tengman ai lam n re ai, i. Shi ndai kaw e tengman ai lam gaw hpa baw ta jang, Karai Kasang a mungga rai nga. Karai Kasang a mungga gaw tengman ai lam re ai, shi tsun ai lam jaw ai, i, shi ma re nga re ai lam gaw jaw ai rai timung, dai gaw tengman ai lam n re ai. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga chyu sha tengman ai lam re ai majaw gaw, Karai Kasang a mungga gaw, ngai sa shangun ai de nang sa na da i, ngai galaw shangun ai hpe nang galaw na re i. Karai Kasang a mungga hte e, anhte hpe e, Karai Kasang gaw n-gun jaw ai, ngu hpe mung anhte mu lu ai. Ya, anhte ndai ga shaka dingsa kaw e yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw i tsun ai, nanhte ndai Hkanan mung de shang na matu i, ndai spy marai 10 hpe dat dat ai. Marai 10 hpe e tsun ai shaloi, marai 10 gaw bai wa na me e report bai wa jaw ai i. Report bai wa jaw ai shaloi, shanhte gaw tsun, Hkanan masha ni gaw i grai galu kaba law, ndai ni hpe gaw dang na matu n loi ai. Dai jaw ai lam rai nga. Jaw ai lam hpe shanhte tsun nga i. Shanhte gaw yu dat yang e, shanhte a, ndai gaw, shanhte wa shang gasat na masha ni gaw, galu kaba rai na i, dai gaw sa masu tsun ai lam n re ai. Jaw ai lam hpe shanhte tsun ai. Rai timung, tengman ai lam gaw n rai nga ai. Tengman ai lam gaw Karai Kasang gaw tsun ai, nanhte hpe ndai mungdan ngai nanhte hpe jaw da sai da. Dai hpe shakam na sha ahkyak ai. Nanhte hpe e ngai teng, ndai mungdan ndai hpe ngai jaw da sai, ngu sai kawn gaw, wora kaba ai ni gaw, i, gade hkam ai, gade n-gun ja ai law nga dai ni gaw, jaw gaw jaw na re ai. Rai timung, tengman ai lam gaw anhte a matu n-gun la na matu tengman ai ga gaw Karai Kasang a mungga re ai. Karai Kasang a mungga gaw, nanhte hpe ngai ndai mungdan ndai hpe i, ngai jaw da sai, nga i. Dai hte maren, Abraham hpe mung tsun ai i, Abraham e, nang hpe ngai amyu masha ni a kawa shatai na, da i, nang hpe amyu masha ni a kawa shatai na re nga. Rai timung, dai ten hta e Abraham kashu kasha lu ai pyi n rai nga, asak mung kaba u-gut gu mat wa sai i. Karai Kasang e, i, Sara tsun ai, ngai asak kaba sai, u-gut gu sai. Teng ai lam hpe, jaw ai lam hpe shanhte tsun ai. Rai timung, tengman ai lam gaw, Karai Kasang gaw, nang hpe ngai amyu masha ni a kawa shatai na, da, na aru arat ni gaw, htaw lamu kaw na shagan ni zawn, i, zaibru jang kaw na zaibru ni zawn law htam wa na re ai, nga. Karai Kasang a mungga gaw anhte a matu tengman ai lam re. Dai re ai majaw gaw, anhte a i limit byin ai lam, ndai lam ndai hta e noi taw nga nna, Karai Kasang a mungga hpe e, anhte tengman ai mungga hpe e, kam shut kau ai lam n byin na matu, anhte a shingran hpe e mu sa wa ai ten hta e myit dum ra ai. Lahkawng ngu na hta anhte hpa baw myit dum ra ta nga jang e, Karai Kasang a mungga hpe sha ra i. Ya ndai gaw anhte daw kaji 9 kaw anhte hti mat wa yu shaloi hpa baw mu lu ta jang e, Yehowa gaw da shi a lata ladawn nna, nye a n-gup hpe ahtawk let da, yu u, na a n-gup hta nye mungga hpe ngai bang da se ai da. Karai Kasang a lata ahtawk nna, shi a n-gup hpe ahtawk nna da i, nye a mungga, na a n-gup hta e nye a mungga hpe ngai bang da se ai, nga i. Ya dai ni anhte sha ai Karai Kasang a mungga hpe e, i, n-gup kaw bang ai, n-gup kaw bang sha gaw anhte gaw ma-um sha ma-um tawn da, i, ma-um prat kau na kun, i, sha sai ngu sai kawn gaw maya ra, i, maya na, i, atsawm sha maya na jang gaw, maya jang gaw, hkumhkrang kaw na shi a lusha ndai ni gaw, nutrition ni gaw hkumhkrang de wa na, i, hkumhkrang ting a system, i, ndai kata de, i, du mat wa. Maya ra, sha ra, digest galaw ra, hkumhkrang ting kaw e anhte Karai Kasang a mungga hte e, i, anhte gaw absorb galaw tawn da na matu, Karai Kasang gaw dai hpe e tsun tawn da. Dai hpe e Yeremia gaw daw kaba 15 kaji 16 kaw bai shi matut tsun ai yaw. Dai gaw e, na a mungga hpe da ngai mu hkrup nna da sha kau se ai da. Na a mungga hpe ngai mu hkrup nna sha kau se ai. Ngai gaw na a amying mying ai wa rai nga ai majaw, na a mungga gaw nye a kabu gara shara hte nye myit sharawng awng ai lam tai wa sai da i. When your words came, I ate them da. I ate them. They were my joy and my heart's delight, for I bear your name, Lord God Almighty da. Karai Kasang a amying hpe gun ai, Karai Kasang a mungga hpe sha ai shaloi gaw, ndai mungga ndai ni gaw, nye a matu, my joy and my delight, i, nye a matu kabu gara shara, myit sharawng awng shara, tai wa ai da. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a mungga ndai hpe anhte kata hta lusha nna, ndai gaw anhte kata hta digest byin mat wa ai ahkying ten hta, Karai Kasang a mungga ndai gaw anhte a matu authority, power tai wa ai da. Dai majaw, Karai Kasang gaw nang Yeremia hpe tsun ai, matsing u da, baw kau na hte run kau na matu mung, jahten jabyak na hte galau kau na matu mung, gaw da nna gat hkai na matu mung, amyu baw ni hte hkawhkam mungdan ni a ntsa e, dai ni jang ngai nang hpe san da ni ai da. I, baw kau na a hkawhkam, uproot da, i, to uproot and to tear down da, i, to destroy and to overthrow, to build and to plant. English Chyum laika hta gaw dai hku tsun da. Baw kau na matu mung, i, hten sharun kau na matu mung, Karai Kasang kaw na a power ndai nang hpe jaw na nga. Karai Kasang a mungga anhte kata kaw nga wa sai nga jang, mungga power atsam, anhte ga n re, i, tsun wa ga gaw anhte ga n re, Karai Kasang a mungga ndai hta e power nga ai ngu gaw Hebre laika hta mung lawm ai i, n tawng n shan n hkawng ga dai ai nhtu zawn re ai, ahtawng myit masin hpe pyi dinghkren nna galaw shangun i lu ai nga. Dai power ndai gaw da, mungdan ni hta e, i, gat hkai na matu mung, hkai na matu mung, gaw sharawt na matu mung, i, uproot, i, baw kau na matu mung, ru uproot galaw ngu gaw, ru hte nawng, i, baw kau na matu mung, Karai Kasang a power atsam gaw nang kaw nga ai nga. Dai ni anhte a, i, confession, anhte a Karai Kasang mungga hpe, i, anhte yin la lam ndai gaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe, i, n-gun jaw ai, Karai Kasang a power a marang e, anhte a dang di lu ai lam ni hpe, i, anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw, masum ngu na hta gaw hpa baw re ta nga jang e, Karai Kasang a vision hpe e nang mu lu na re, mungga hpe e nang lu wa ahkying ten hta, Karai Kasang kaw na vision hte nang mu na re. Dai kaw e mayat, nang kaw hpa baw naw tsun da ta nga jang e, daw kaji 11, i, mayat, Yeremia daw kaba 1, dai hpe a dingyang mayat n hti ai, rai tim ya ndai kaw, dai daw kaba 1 hpang daw de na rai nga. Daw kaji 11 hta hpa baw bai tsun a ta nga jang e, Yehowa a mungga gaw da, ngai kaw du nna da, Yeremia e, nang hpa mu lu n ta da, nang hpa mu n ta, ngu nna san yang, ngai gaw jau jau e pu ai hpun lakung hpe mu nngai, ngu we ai da. Shaloi Yehowa gaw nang mu ai lam teng nga ai da. Kaning rai nme law, nye ga hpe shadik na matu, ngai mung jau jau e sin nga nngai da. Dai ni Karai Kasang a mungga anhte hta nga wa ahkying ten hta, Karai Kasang a atsam power anhte hta e lu wa shaloi, Karai Kasang gaw nang hpa mu n ta da. Yeremia gaw, ngai gaw da jau jau e pu ai hpun lakung hpe mu ai da. Ya English Chyum laika hta gaw, branch of almond tree nga hku rai nga, almond ngu ndai gaw, ndai shanhte Hebrew ga hta gaw, i, jau jau e, jau jau e rawt ai, i, ndai maja ai ngu ai dai lachyum mung re ai da. Jang gaw, English hku na gaw, branch of almond tree nga, rai timung, ndai Jinghpaw Chyum laika hta gaw, jau jau e pu ai hpun lakung nga i, branch of almond tree. Nang hpa baw mu n ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang e san dat ai shaloi, Yeremia gaw, ngai dai hpe mu ai da. Dai shaloi Karai Kasang mung, nang mu ai lam jaw ai da. Nye a ga shadik na matu ngai mung jau jau e sin nga nngai da. The Lord said to me, "You have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled." Nang jaw ai teng sai da. Karai Kasang a mungga nang kaw du wa nna me e, Karai Kasang a apa wa atsam mu shaloi, Karai Kasang mu shangun mayu ai shingran hpe, Karai Kasang mu shangun mayu lam hpe nang mu sai. Dai ni anhte hpa mung mai mu ai. Hpa mung tinang a mai kaja lam re ngu na anhte shadu na, anhte a bawnu hte shadu na, mai sawn ai lam ni law law nga na re. Masha ni mung, ai, na matu gaw dai she hkrak ai law nga tsun ai mung rai yang rai na re. Rai timung, Karai Kasang tawn da mai, Karai Kasang mu shangun mayu ai lam hpe, dai shaloi dan hta mu na re da. Karai Kasang mung, "You have seen correctly." Nang mu ai lam jaw sai da, na a matu ngai san tawn da ai, ngai mu shangun mayu lam hpe nang mu sai da, i. Nye a ga shadik na matu, Karai Kasang gaw shi a mungga, yaw, anhte a ga n re ai, shi a mungga dik tup wa na matu, dai hpe shi mung yu nga ai, nga. Dai ni anhte ni hpa baw mu a ta? I. Nang Karai Kasang mu shangun mayu ai hpe e, nang mu sani? I. Dai mu lu na matu, i, dai ni anhte ni gara hku na anhte ni asak hkrung na ta? Hpang jahtum hku na hpa baw tsun yu ta nga jang e, Karai Kasang gaw Abraham hpe htaw Lawta hte shi hka mat wa hpang e, Abraham hpe tsun ai, Abraham e, da, nang, o, sinpraw sinna, dingdung dingda, nang yu yu da, lift up your eye, nga i, English Chyum laika hta gaw, na myi hpe nang, o, myi sharawt na yu dat yu da, nang mu lu ai ram hte hte hpe e, dai hpe ngai nang hpe na a matu ngai jaw na re ai, lamu ga ndai da. Htaw nang gade ram du hkra lu mu a ta? Nang mu ai dai ram du hkra nang hpe jaw na, nang myi hpe sharawt na yu yu u, da i. Nang mu lu sai nga jang, Karai Kasang gaw nang mu lu ai ram hte hte, nang mu lu ai ram hte hpe Karai Kasang gaw jaw na re ai, i. Karai Kasang jaw na re ai ngu hpe e, dai ni anhte mu lu ai. Dai ni kasa Pawlu gaw anhte hpe e, hpa baw du hkra shi mu shangun mayu a ta nga jang e, Kolose laika daw kaba 3, kaji 1 hte 2 hta, ntsa na arai ni hpe tam yu u, da, i. Ga ntsa na arai ni hpe myit hkum manoi mi, da, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga u, nga i. Htaw lamu ga mungga dinghta ga na lam ni hpe jaw na hta sha n-ga, i, dai hta lai dawn jan ai, ndai kaw chyu sha myit manoi na matu n re ai. Htaw sumsing lamu de seng ai hpe du hkra, nanhte tam u, myi hpe sharawt nna tam u, nga i. Fix your eyes, nga i. Seek those things which are above, i. Lamu de na lam hpe tam u, nga. 2 Korinhtu daw kaba 4, kaji 18 hte 19 kaw ma hpa baw tsun a ta jang e, we fix our eyes not on what is seen, i. Mu lu ai lam hpe e, myi hpe e yu tawn da na matu n re ai da, but on what is unseen, i. Myi hte n mu lu ai hpe du hkra anhte gaw myit maju jung da ra, i. Dai majaw tsun ai, i, makam masham ngu gaw n mu lu ai lam hpe e, anhte ni gaw myit maju jung ai lam re nga, i. N mu lu ai lam hpe du hkra, htaw sumsing du hkra, i. Hpa majaw nga jang gaw, dai ni anhte mu lu ai lam ndai gaw temporary re ai da, i. Jahkring jahkra na matu sha re ai. N mu lu ai lam ndai gaw, htani htana hte seng ai lam re ai, nga, i. Dai ni anhte myi sharawt na yu ga, i. Karai Kasang anhte hpe mu shangun mayu ai lam hpe, nang mu ai lam jaw nit dai, ngu ndai lam ndai hpe e, mu chye lu na matu, dai ni anhte Karai Kasang a mungga anhte kata hta sha u da, i, na n-gup kaw Karai Kasang bang ya sai, i, bang ya, dai hpe digest galaw rai di na, dai ni Karai Kasang mu shangun mayu ai na a shingran, dai hpe e, ngai mu ni ai law, ngu na ndai Yeremia zawn na lu tsun ai ni, Karai Kasang mung nang mu ai lam jaw sai, teng sai, ngu na lu tsun ai lam tai lu na matu, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun la ga, ngu na ndai ram de hte mi n-gun jaw law, chyeju kaba sai. Na a matu Karai Kasang a shingran nga ai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte htawn tsun shana mat ai, anhte hpung wai sarama kaba hpe grai chyeju masat hku re.